Plavam po bitu kot po vodi, ko govorimo o zmanjšani svobodi, kažem s prstom na njih, poslušaj ta stih, sam en od mnogih med sabo v slogi, kot slogi besede, razvoj neskončen je kot krogi. Preko glave z mikrofonom do srca začutam hip-hop in se ne konča. Začutam hip-hop in se ne konča. Začutam hip-hop. Yeah. Za vradom Kristin letalo sami muslimani. Komad česta bijeli otok Heksa, zvao me i žugi veli ima neki dao mi je polotok pa sam rekao Tu je kronika skrba, jo, kapu sa me svište. Moje prijatelje veste v oči nosijo gumbe, zapliše se medvedke. So centri moči odzad, tako deluje svet. Prideš dam utrujen spet. Če lepo se zavedaš, kaj si imel. Radio študent, če se sam ne počutiš kot sreča, če se sam počutiš kot ena prazna vreča, začni delati na sebi in na polno to vrečo. Ne zanima me ništa, samo da me prođe ovo i neću više nikad. Posmatraju me piva iz drugih frižidera. Smo došli avionom koji ima bazen. Tako super starovi. Čestitke, 50. rođendan. Barem ću ja doživjeti 50. rođendan i napraviti jednu ovakvu zabavu kao što je Radio Študent.